Bonjour tout le monde. How many verbs do you know in French? Let's see together. Acheter, acheter. Adorer, adorer. Aimer, aimer. Aller, aller. Arrêter, arrêter. Arriver, arriver. Bavarder, bavarder. Casser, casser. Chanter, chanter. Chercher, chercher. Coller, coller. Commander, commander. Commencer, commencer. Compter, compter. Couper, couper. Crier, crier. Cuisiner, cuisiner. Danser, danser. Décider, décider. Demander, demander. Dessiner, dessiner. Détester, détester. Dîner, dîner. Donner, donner. Écouter, écouter. Embrasser, embrasser. Enseigner, enseigner. Entrer, entrer. Étudier, étudier. Fermer, fermer. Fêter,
fêter, goûter, goûter, habiter, habiter, inviter, inviter, jouer, jouer, laver, laver, manger, manger, manquer, manquer, marcher, marcher, monter, monter, montrer, montrer, nager, nager, nettoyer, nettoyer, parler, parler, partager, partager, payer, payer, penser, penser, pleurer, pleurer, porter, porter, préférer, préférer, raconter, raconter, regarder, regarder, rencontrer, rencontrer, rester, rester, rêver, rêver, travailler, travailler, trouver, trouver, voler, voler, voyager, voyager. These all verbs were first group of verbs ending with er. Let's continue with other group of verbs ending with re. Apprendre, apprendre, attendre, attendre, boire, boire, comprendre,
comprendre, connaître, connaître. Do you know Just French? Just French Language Institute? Oui? Bravo. Descendre, descendre. Dire, dire. Écrire, écrire. Entendre, entendre. Faire, faire. Fondre, fondre. Lire, lire. Mettre, mettre. Perdre, perdre. Prendre, prendre. Rendre, rendre. Répondre, répondre. Rire, rire. Sourire, sourire. Vendre, vendre. Let's continue with other group of verbs ending with IR. Choisir, choisir. Courir, courir. Devenir, devenir. Dormir, dormir. Finir, finir. Grandir, grandir. Grossir, grossir. Mourir, mourir. Offrir, offrir. Ouvrir, ouvrir. Partir, partir. Pleuvoir, pleuvoir. Pouvoir, pouvoir. Recevoir, recevoir. Remplir, remplir. Réussir, réussir. Savoir, savoir. Sentir, sentir. Sortir,
sortir, tenir, tenir, voir, voir. Now, how many verbs do you know in French? Let's see once again together. Acheter, adorer, aimer, aller, arrêter, arriver, bavarder, casser, chanter, chercher, coller, commander, commencer, compter, couper, crier, cuisiner, danser, décider, demander, dessiner, détester, dîner, donner, écouter, embrasser, enseigner, entrer, étudier, fermer, fêter, goûter, habiter, inviter, jouer, laver, manger, manquer, marcher, monter, montrer, nager, nettoyer, parler, partager, payer, penser, pleurer, porter, préférer, raconter, regarder, rencontrer, rester, rêver, travailler, trouver, voler, voyager, apprendre, attendre, boire, comprendre, connaître, descendre, dire, écrire, entendre, faire, fondre, lire, mettre, perdre, prendre, rendre, répondre, rire, sourire, vendre, choisir, courir, devenir, dormir, finir, grandir, grossir, mourir, offrir, ouvrir, partir, pleuvoir, pouvoir, recevoir, remplir, réussir, savoir, sentir, sortir, tenir, voir. I hope the given visuals, images will help you to remember most of the verb meanings. Keep learning, keep watching, keep liking, and subscribe if you haven't yet. See you next time. Merci.